nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura amashiguce uwahuye nawe ahinduka musha handi mwari muzi narahindutse ubundi musha nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura no Mesiya uwahuye nawe ahinduka musha handi mwari muzi narahindutse ubundi musha kwiriba umusamariyakazi yahinze umushitsi ubwo yahuraga umuyuda muganiriza vyari ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamari neza bahoraga bahanganye bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya mugore maze biba akarusho ubwo yamenyaga batavugana n'uyu dusanzwe ahubwo yahuye na Mesiya imana munda kwifata biramugora azamuka umudugudu asakuza ati bagenzi mpuye na Mesiya mundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura no Mesiya sibisaze uwahuye nawe ahinduka musha nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kino gitondo kizima n'uwo Mesiya uwahuye nawe ahinduka musha nibakureke nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya uwahuye nawe ahinduka musha Yesu we izobikora niyo yabivuze izobikora yiyubahishe imana yacu ni imana kubaje gusenga izobikora niyo yabivuze izobikora yiyubahishe imana yacu ni imana nyamana izobikora niyo yabivuze izobikora yiyubahishe imana yacu ni imana nyamana izobikora niyo yabivuze izobikora yiyubahishe imana yacu ni imana nyamana izobikora niyo yabivuze izobikora yiyubahishe imana yacu imana nyamana we izobikora niyo yabivuze izobikora yiyubahishe imana yacu ni imana nyamana izobikora niyo yabivuze iyo Mariya izoba yiyubahishe imana yacu imana nyamana n'ukuri izobikora muri pandasi izobikora n'ukuri kw'Imana izobikora imana yacu izobikora niyo
ibikoze mbonye ibikoze uno mwaka mu izina rya Yesu. Izobikora niyo yabivuze we, izobikora yiyubahishe. Oya ntibesha. Imana yacu Imana nyamana n'ukuri we, izobikora niyo yabivuze. Abagabo ye, abagabo bari gusa, abagabo guca, abagabo guca, abagabo bari gusenga. Nukuri kw'Imana, Imana iraje kubikora. Sinzi icyo waje gusengera, ariko Imana dusenga. Tugira gusa erega Imana iraje kubikora. Haleluya we. Imana nikangwa ngo karabaye, na nyuma yase irabikoze. Imana muri patase, Imana nikangwa ngo karabaye, oya na nyuma yase irakora. Imana nikangwa ngo birakise, oya na nyuma yase irabikoze. Imana dusenga, Imana nikangwa ngo karabaye, na nyuma yase irakora. Iyo Mariya aje, Imana nikangwa ngo karabaye, na nyuma yase irabikoze. Ndabibonye birabaye, Imana nikangwa ngo karabaye, oya na nyuma yase irakora. Wa musore, Imana nikangwa ngo karabaye, na nyuma yase irabikoze. Imana dusenga, Imana nikangwa ngo karabaye, na nyuma yase irakora. Mumvugira Imana, mumvugira Imana, mumvugira Imana. Kubaje gusenga, mumvugira Imana, mumvugira Imana, mumvugira Imana. Imana atari Bayali, Imana atari Kiranga, Imana atari Dagoni, Imana atari Nyabingi. Mumvugira Imana, mumvugira Imana. Ayo mashina y'Imana. Haleluya we. Yesu nashimwe cyane. Nukuri kw'Imana iraje kubikora. Irabikoze. Je mbonye Imana ibikoze, Irabikoze. kandi Imana ibikoze. Wasenze amasengesho mwibanga, ariko Imana ije kubikora ku murango babona. Ya. Wasenge Mariya yaje mwibanga, ariko uje kwifotoza ku mugaragaro. Na televiziyo bikamera. Haleluya. Oya, imodoka wisengeye mwibanga, ariko ije kuja kuri Polo, bayibone, bayikamere, bayibone. Haleluya we. Abasenze oye, abasenze oye. Hano abantu basenze, hari abantu basenze muri kino kibanza, hari abantu basenze, abasore basenze oye. Shambonye mariage kuri kw'Imana. Nambari mariage yapfuye nta kibazo, n'ubundi yaranuka. Erega ibyapfuye byarapfuye. Haleluya. Hari ibindi bishasha Imana ije kureba mu izina rya Yesu. Abaje gusenga, hari ibintu Imana ibaremeye. Hari viza yapfuye, ariko hari yindi Imana iremye. Haleluya. Hari ibindi Imana ibaremeye. Niyo mpamvu tuje gusenga. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Abakobwa Imana ibaha umugisha. Abakobwa Imana igira iki? Nukuri kw'Imana mwarahemukiwe. Haleluya. Nabonye abantu bafise ibikomere binuka, inca mbona marayika ariko aravyutura. Kandi tangazo, we ukomerekeje si waje ukuvuga ko n'umundi yohava yongera ibikomere. Mbonye Imana ikuzaniye undi muganga. Hari ikintu Imana iriko irakora mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Nacho bitwaye ibikomere ufise, nukuri
kw'Imana irazi gusomora. Yesu nashime cyane. Ongera kandi Imana amashinamo waje imbere y'Imana. Haleluya. Imana ibagiriye neza mu izina Yesu. Abacuruza mwahomvye, Yesu nashime cyane. Wahombeye mu Ruvumera ariko mbonye kurangura mu Bushinwa. Ubundi nta muntu atora igatatakaje kandi nta muntu akomera atakomeretse. Yesu nashime cyane. Nta muntu ahane kugwatarize namba warize make itahire. Uko Imana Yesu akuri ibintu bataye ibintu bahevye. Ko nta muntu ashika kure atavuye kure. Nta muntu akomera atakomeretse. Ya. Haleluya. Nta muntu yica Goliyate atagwanye n'indubu mu ishamba. Bene bikunda Goliyate umwica imbere y'umwami kugira ngo bakwishyure bya bindi wakoze mu ibanga batabona. Haleluya. Komera mu izina rya Yesu. Ntabwo uzopfa uzobaho wewe. Haleluya. Ntabwo uzovyarira muhira nka nyoko. Uzovyarira ku mugabo kandi uzokwambara impeta mu izina rya Yesu. Haleluya. Kubera twamenye Imana ikomeye, Imana ihindura ibihe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Nagiye kubona mbona umuntu afise umukasi ariko acagura imyuka ya karande. Iracika mu izina ryande. Namu waje gusenga iracika. Nukuri kw'Imana iracika. Sinzi aho bahavye ingovi yawe. Harabayihavye munsi y'igitoke bayitongereyeko. Nabandi bahavye munsi y'umuvumu. Twebwe iwacu umwana avutse uri umuhungu. Ingovi bace bayihamba munsi y'igitoke cy'ikintu zenye cy'ikashi. Bakaca bakikugabira. Uri umukobwa bayihamba munsi y'igitoke cy'igisahira. Baza barabitongererako. Ariko nabonye Imana ihinduye ibintu mu izina Yesu. Nikimenya ugumurota uri wanyu, uri mu bitoki kwazunguruka, uri mu ishamba wambaye utubutura kandi uri muri ville abasaba dayimoni. Imana ikubohore mu izina rya Yesu. Nukuri kw'Imana Imana ikubohore. Imana ikubohore. Imana ikubohore. Yesu nashime cyane. Ejo nasengiye umudamu amaze gukorora indi 9. Igihe cyose asamye inda haca haza umuzimu wa sekuruza wiwe. Bakajyamana mu kiribita maridonwe. Buri gihe indi maze amezi 2 kikoroka. We byapfiriye. He nabandi hano muronka basogusa mukundanye iminsi 2 yifuza ngo mujyamane. Iminsi 2 gusa n'umunsi umwe. None wewe urinde kandi. Erega si wewe kandi nawe siwe nibikuriko. Haleluya. He nabandi babureka nk'abakecuru kandi bakiri bato. He nabandi bize ugeze imbere ikibazo ya interview. Igifuza kirakama. Ariko uko ugura icapati n'ibitumbura uragiprononcinga neza. He nabandi badama ari beza ari imbere y'umugabo umengana umuzimu. Ari kuri imbere y'Imaraya ikubona nk'uwa mbere number 1. Iyo uri imbere y'umuntu w'icubahiro nta cyubahiro ugira. Ari kuri imbere y'umuntu wa fake ugira agaciro. Abasaba dayimoni. Shetani araduguriza kaduhindura amateka. Hari n'abandi baririmba neza bari muri dushe ariko ageze hano urimi rukagogwa. Oya avuga ati ndabeshe. Ageze hano ururimi ruragenda ariko ari muri dushi wabo. Vuga ati wowe bimeze gute wewe? Oya bimeze gute? Haleluya. Ningobu no munsi Yesu guhindura amateka, ahindura ibintu mu izina rya Yesu. Ni twaje gusenga Imana iriho kandi Imana ihindura amateka. Imana repantaza si Imana y'amajambo.
ni imana y'ibikorwa. hano imana nyeretse umudamu ntagiye kuvuga izina, yaratetse neza, amaze guteka neza umugabo atasha arabimena, kandi yamwiguze ngo ninde ngo basangire n'amakofi arayajya. Imana yavuze ngo imana ihinduye ibintu mu izina rye. Nukuri ko imana ihinduye ibintu, imana ihinduye ibintu. Abagore bakubitwa oya birarangiye mu izina rya Yesu. Nukuri ko imana birarangiye. Haleluya. Kana abagabo baje gusenga bakubisa abagore muze kuva ngaha muyihanye. Gukubita umugore nyene ukashishura. Ariko hari abantu barinda kweli. Pasta muri ibyo hari ibintu biba bitewe ubwo nyene ngo na box ino kamuzitura nyene. Eza zibe cyane. Umunsi we muramwanje yakubise mushikanje twahungiye iwabo. Yaramukubise ikofe, umwana ari munda acaratuburuka. Bambe ari ku mugongo. Agwa hasi. Umvi ikofe yafunga muzi. Ikofe umwana ari mu yaciye tuburuka, uwo mwana namutunze arangije university. Umwana yaciye tuburuka ava mu mugongo agwa hasi. Yesu mwashime cyane. Singiye kwigisha abasore bifuza kubaka n'abakobwa no babwira ibintu musengera ava imbere yuko mubaka. Urugo rubi n'igihe no mu ya mbere. Ntabwo uzoja mu ijuru uvuye mu rugo rubi. Yande. Allo. Haleluya. Namburi kurarondera fiancé canke banzurabe tibega mama yubatse gute, papa yubatse gute. Ko ni waraba nabi uzoronka umugabo ameze nka so kandi so yarakubita nyoko. Ayaya. Banzurabe ati mbega papa yabanye na mama gute, yamufashe gute, canke mama yafata gute papa. Ibyo wabonye bibi ubanza uvyange, nibyo bita karande. Ati mama sinkere umugore nka mama. Mama ukuri nyoko yari ngari none ubyibuka, nukene imana ngo umugore nka nyoko, nukene umugore nka mama. Abazimu bashimiza nagaze nyoko uramuzi wewe neza na neza, wewe uramuzi wewe amateka yiwe. Yuri kurasenga nusenge wisunze kuvyo ubona girishurirwa. Namba nyoko so yatunzi kinga ukene ve witi urakene ko imana ihindura ibintu. Urakene ko imana ihindura iki ibintu. Namba mwarajyamye kubirago ruguru ukene ko imana iguha Dodoma imwe ya vesa. Apana imana iguhindura ibintu. Ariko imisi yose reference ni kuri so ni je papa yapfuye ahantu biti Murambya, ahantu bitimbuye n'amaguru aje ku katedrale. Yesu nashime cha yambaye akabutura noje ndakene ibyo bintu. Imyuka ya karanda yiwanyu ntuyisengera iragukurikira kubera murazinanye. No sengu yanka uyiyambure. Biravuga ati ngo ivy'amaso atarabona n'ivy'amatwi atarumva ngo n'ivy'Imana ibikiye abantu bari gusenga muri repentance. Banzu bizuminga ukeneye iki, ukeneye iki wewe, ukeneye iki. Hana nuko barota baduzi wabo ruguru abase badayimone kwedu n'amatara ntabona neza sizi wayi. Allo. Ongera kandi Imana amashimizi n'geso. Haleluya. Yesu nashime cyane. Abaje gusenga oye. Nishimiye kuba ngabwicano cya repentance mikino kibanza. Imana ho mugisha, Imana hezagire umukozi w'Imana Olivier. God bless you. Imana iguha umugisha cyane. Haleluya. Nabonye hari urugendo gwihuse ruri imbere yawe gw'umugisha. Urugendo nabonye inkukuma inkukuma murayize nabonye uje ku mugongo w'inkukuma
ndavuga ati mana ibi byo nibiki. Yesu nashime cyane. Nabonye kimeze nk'inkukuma ugiye yari inkukuma nini kandi isa neza cyane. Yesu nashime cyane. Nabonye vuba hari amafoto aje gusirikira uriye mu ndege. Ibyo mugiye kwibonesha amaso kandi abonye ari urugendo ruzima, urugendo rugiye kwagura umurimo. Imana yavuze ngo don't forget your dream. Numvise ijambo rimbwira gucyo nyene, don't forget your dream. I don't know, don't forget your dream. Hallelujah. Turabona hari umugabo bita Yosefu yibagiwe indoto igihe kimwe. Gerageze kurota bene wabonanye na nase bamunamira arabyibagirwa. Ntacyo bitwaye uri kurashe kazi mufise indoto nta problem. Nukuri kwima ni kazi mufise indoto auri kuracha goranywa indoto arapfungwa amererwa na yamaranye indoto imyaka 40 yaravyibagiwe. Don't forget your dreams. Aba mama nimubagirwa indoto. Wararose wubakira inzu nyoko wawe none wabirose. Wararose uteza imbere bene nyoko warabirose. Niwibagire ibihe duca mu bitubagize indoto. Hallelujah. Warosiki birababaje. Ugasanga umudamu warize iwanyu bagurishije inka kugira ngo wige, kandi igihe wiga hari indoto wari ufise ku muryango wawe. None raba namenyo araregarega ni wago ntukiduga kandi hari indoto ufise. Hello, what is about your dream? Indoto yawe ni gute? Indoto yawe. Hallelujah. Tugiye gusenga tuzura indoto mu izina turazura indoto mu izina rya Yesu. Hallelujah. Turazura indoto. Hari indoto ufise. Hallelujah. Abaje gusenga indoto zanyu zize gushika mu izina rya Yesu. Icyambere ijyanzu ubamwo si indoto yawe. Uri muremure n'igitanda ntimungana. Waragwaye amavi kubera urara utunyuburu. Oya nawe ntubizi none. Oya none we ntubizi none. Uko wambara si indoto yawe wewe. Niyo mpamvu iyo bakubwiye muje muri vile uramaramara. Ngo reka nze kwambara uko umeze si indoto yawe. Birababaje. Wararongoye ariko iwanyu n'umugore ntujayo egabo gutwenga ntawe uneganega aho yaneguwe. Hari umuntu ntahuye ariko rangi n'abashitsi wemera ko bazi iwanyu kubera inzu bamwe si indoto yawe. Si indoto yawe n'ukuri kwima. Agatelefone ufite si indoto yawe. Niyo mpamvu yagutelefone uri mu bantu uza kwitabira hanze n'umaramari. Nabonye abantu Imana ize gushira mu ndoto zabo. Hari abantu Imana ize gushira mu ndoto zabo. Imana igushire muri quartier y'indoto yawe. Nukuri kw'Imana hari abantu baje gusenga Imana ije kwimura. Umve murimuka mwabishaka mutavyemera. Urimuka va muri iyo nzu mu izina rya Yesu. Urimuka erega urimuka. Hallelujah. Hari abantu mbonye bimutse mu izina rya Yesu. Hari abantu mbonye bimutse iyo matera iri kwibihere turayiturira mu izina. We uronze ariko ibihere by'iwanyu birabyibusha abo se badayimona. Alo. We uronze ariko ibihere by'iwanyu bingana guca. Inyenzi zozo umegana indege yigurutse ni hwa. Abo sabazimu. Abo n'abadayimoni. Hallelujah.
wimuke mu izina rya Yesu. Imuka va ku nyange, haleluya. Hari abantu hano, abagabo oye, abagabo Imana bahaye umushusho mu izina rya Yesu. Igabuda agashusho n'akabye agashusho. Wewe uzoje umushusho n'abana bare badahaze kwe. Alo. Oye Imana ihindura ibintu. Biravuga ati ngo muzoge ngo mutakabi. Hari bibazo ni wabona umugabo agenda ararira ibigori mwibarabara. Alo. Uzumenye ko hari ikibazo. Ugasanga imvoka yafashe ku bwanwa nta n'ibyazo. Wafise ikibazo. Ko arazi yuko nagera muhira asanga abana bariko barayuza. Kirese ko hari n'abagore batagaburira abagabo. Haleluya. Abagore mube maso. Urakeneye kubaka. Emera ubwo peshi biharage ugaburira umugabo. Abantu bambere basunga cyane n'abagabo. Abagabo ntibunkubite nabavugiye. Abagore. Haleluya. Mugabura abagabo banyu. Hana bandese barira utunyama twose n'ubunure mu gikoni ngo twaheze. Alo. Haleluya. Yesu nashime cha. Ikindi abagore mwongereza amasuku. Abagabo dukunda isuku tutazi kurikora. Mari mubizi urupfu rw'abagabo ruca mu maso, nta mugabo atazi umugore mwiza. Nabyumvise urupfu rw'abagabo ruca hehe? We kutanda hari kibazo dufitane ibifu. Alo. Ni hano cha mu maso. Oga. Aba kwenda kwibotike nibibere guca ngo ni hafi iwa. Ni hafi. Nabwo ari hafi, genda witeguye byuka kare. Ngo ni hafi hahe. Oya si hafi. Umugabo azakurongora ntakubona Dimashe abantu bose nagembo ari umuntu twabana yahora araguza ibirata mate. Yanaguza ibirata mate. Attention muze magira isuku. Niyo mpamvu Yesu Kristo yavuye amazi n'amaraso mu rubavu. Amazi yarayo koza umwanda. Amaraso nayo yeza ivyaha. Haleluya. Amazi yeza kubera kera abayuda bezwa mu koga no mu kwihumanura. Yesu nashime cyane. Twabaye n'umutipu umwe bari bamuhaye igiheko cy'ikareso ntiyayimesa. Aravuga ati ngo niwayimesa umusi w'ubupfuye. Agenda yiyaginda. Kumbe yambaye ipantaro y'igicira y'ikindani. Ubwiza nibuca inyuma. Haleluya. Muze muragirika iki isuku. Fata kupukupu. Kupukupu urayizi kupukupu. Yesu najimecha. Alo. Ukazanga umuntu agiye mu nzu y'abandi ntakuri birato agati sininjira kurani. Kubera arazi yuko hano ni parufe imwe y'Iburayi. Namba twarakijijwe ivy'Imana irabikonta. Kandi ba isuku ry'umuntu sijyo muri saro. Bari mu bizyo bintu. Isuku ry'umuntu nahajyama no mu bwiherero.
Bandi majambo niryo mwibanga no twezwa mwibanga. Ayayaya. Twezwa atabona niwo mwe muyeraraba. Kubera ingwara nyinshi zica mwibanga. Zica mu bazi tunwa. Niyo mpamvu bwe nta mugabo w'umusirimu yiyemera aza kugura umuti w'amibe ku murango agenda mu ijoro. Ibi ni mwabyumvise. Alo? Ibi murabyumva cyane mwabyumvise. Nta mugabo wo muri ville yiyemera sibyo. Agura kuri farumasi umuti w'amibe sibyo. Ku murango. Kubera amibe iva 80% imiti inzoka ziva ku bucafu. Ingwara ziva ku bucafu tuzivuza tumaramara mu ibanga. Mwandibisa ku kantu. Komere kandi Imana amashi Yesu nashime cyane. Haleluya, wari umunezero cyane. Ilikuwa ni mutasari karagaciye mu Yesu nashime cyane. Dusome ijambo ry'umwanya muto ibiri nyuma birahinda mu izina rya Yesu. Ayayayaya. Bwira migenzi wawe atigira icyo uheba kugira ngo ushike kwihangiro ryawe. Mubwire. Haleluya. Imana yambwiye ngo uno mwaka abantu bazogira icyo baheba. Imana izobashumbusha. Haleluya. Abantu bagize icyo baheba bagakora ino nzu y'Imana. Muje kubona bazamuka mu izina rya Yesu. Oya, impamvu batavuza amina ntabarimo. Ariko naho Yobu umwe aje kuzamuka mu izina rya Yesu. Kano kayira kaje kuzura amamodoka izindi bazisige hariya kuri zone. Ku bantu bagize icyo baheba. Haleluya. Yesu nashime cyane. Nawe buri umugore vuga amina bati umugabo wanje Imana imuha imodoka mu izina rya Yesu. Ayakire. Yesu nashime cyane. Gira icyo uheba, gira icyo ugira iki uheba. Duseme gitabo cy'abami ba mbere 19:21 umusomyi mwiza w'umubangutsi. Uwunda turabire muri Luka 18:28-30. Mukiraba aho miko murugurura umusore yiyegeje inyuma y'intunzenyi ndakeneye kwa ndaba. Look me please, you can change your place. I need this euro first. Yesu nashime cyane. Umutipe nabonye muje kumva atari mu Burundi. Urafise amafaranga mu mfuko? Ni cyangombwa. Zana hano. Yesu nashime cyane. Ibintu nabibonye igihe yeko aracurarangira umukozi w'Imana. No mutipa aje kugenda mu izina rya Yesu. Yesu nashime cyane. Haleluya. Yesu nashime cyane. Haleluya. Yesu nashime cyane. Pastor Olivier arabantu baje kugenda mu mahanga muri no shengero. Kandi baje kugenda nk'umugisha w'ishengero ra Pantase mikino gice hano. Ni mutkangwe ngo inzira zugawe. Yesu nashime cyane. Hari ibintu Trump yugaye ariko hari ibintu Imana. Haleluya. Hari ibintu Imana yuguruye mu izina rya Yesu. Itugawe n'abantu bije kugurwa n'Imana mu izina rya Yesu. Bibiliya avuga ngo ahimbaraga z'umuntu zirangirira. Haleluya. Ngo ahimbaraga z'umwana w'umuntu zirangirira. Ngo niho Imana itangurira. Nabari ibintu vyugawe umenye ko Imana ije kugurura. Inzira z'Imana zirenga bingahe? Zirenga ibihumbi. Haleluya. Wosanga bugaye imwe ariko hari izindi nzira hamwe n'amasengesho hamwe no kuba imbere y'Imana. Hari izindi nzira zije kuguruka mu izina. Ibihe nagezemwo bintera kwiheba nkareba imbere yanjye.
niko kugira ubwoba ndataka cyane mami ko wambwiye ko utazonsigaje Yesu uri he Yesu uri he yoyo umwamuri he ngeraho nshobewe kisinege niko kumvijugiwe bimbwira riti uru rugendo rwawe nije warutangije ni nandi uzarusohora ngeraho nshobewe kisinege niko kumvijugiwe bimbwira riti uru rugendo rwawe nije warutangije ni nandi uzarusohora mwese ku mugongo wanje nacyo usaba abahetswe nandiho haleluya Yesu nashime cyane urwo rugendo rwawe si umwana w'umuntu yarutangije oya mbonye bihindutse ni Imana yayitangije amen ayayayaya ni Imana yagize iki niyo mpamvu ijya kubishigikira mu izina ryane oya ni Imana data yabitangije ujya wewe nturiho kuko abantu hari umugambi w'Imana ku buzima bwawe impamvu warabaye si ukubera nyoko si ukubera so ajya nahuye n'umwana hirya yedusha bari bateye muri tuwarete bamuvyaye bagakurayo kari kazima karabaho karakura mba muri tuwarete turahazi urabyumva neza muri tuwarete bamutaye nawe igihe wavuka so yaya amafaranga nyoko ngo baze gukurayo mu nda wanka kuvayo ni umugambi w'Imana haleluya Yesu nashime cyane mukaya tuza gusengera abantu bafite amadosiye bagomba kujya hanze hari kimana igomba gukora mu izina rya Yesu haleluya Yesu nashime cyane wasomye read the president you can be quick nako shikamiri kuri 21 soma wihuta cyane Geze ngaho na kibazo Luka 18:28 Atlanti abagute Imana nishime cyane twomera man mashibya moja haleluya gira icyo uhebwe ngo ushiye ku gihangiro ryawe uheba Yesu nashime cyane kuvukizwa umaze guheba iki haleluya umaze guheba iki ukene gushumbushwa iki Imana yambwiye ngo abantu bagize ibyo baheba baje gushumbusha sinzi ikintu wahevye naco nzi ari kuje gushumbushwa mu izina rya Yesu ndakubwira iki utaruzi abantu tubona muri Bibiliya tubona nk'icitegererezo bose barahevye hari abahevye ubugingo hari abahevye abana hari abahevye abagore hari abahevye amashuri kugwamo iby'Imana hari abahevye abagabo n'abagore wahevye iki kugwamo iby'Imana yo tuvuga guheba si ngombwa guhebe gusa kubwami bw'Imana abo subona batunze bageze kure Yesu nashime cyane
hari ibyo bahebye. Wanasifiwe? Wahebye iki? Wahebye iki mukobwa uri hano? Wahebye abagenzi bangahe n'amatelefone angaho maze kubuka muri telefone? Wahebye bingahe? Yesu nashime cyane. Wahebye inyambaro zingahe ku bwa Yesu? Wahebye iki? Alo? Hano twasomye muri Matayo, muri Luka, turabona ibintu bitanu Yesu yavuze. First one, ngo nta muntu yahebye inzu. Icya kabiri, yahebye umugore. Icya gatatu, yahebye iki? Bene nyina. Ikindi, abavyeyi, abana. Abantu bose bakurikiye Kristo, abantu bose bagiye mu masengesho, n'abantu bafise icyo bahevye. Banzu uhebe, gira ikintu uheba ku bwami bw'Imana. Haleluya, gira ikintu uheba. Igihe kimwe mu vyakozwe n'intumwa 5, turabona igihe intumwa zakuranira hamwe, bapanze umugambi ngo abantu bose ngo bagurishe ngo amatongo, ngubake ubwami bw'Imana. Turabona umugabo bita Ananiya na Safira, murabibuka, nazi ko mubazi. Bagiye bagurisha itongo, kandi bavyiyemeje, baca baragavura, banga guheba. Nuno munsi mw'ishengero hari abantu biyemeza guheba, ariko baca basubira ku byo bahevye. Yesu nashime cyane. Umaze guheba iki? Murabizi yuko bageze imbere ya Paulo, baravuze ngo magurisha amafaranga, kume bari babipanze. Umugabo arabesha, agiye kubesha aca arapfa. Ati ntubeje jewe, ubeshe mwe muyera mwasezeraniye imbere. Siko bimeze? Umugore nawe yarasigaye arambara hota aza tata areho. Ageze imbere y'umuhereza ati byagenze gute? Ati niko nyine umugabo yababwiye. Ati vugisha ukuri. Nutavugisha ukuri ku byo mwahevye, ngo ibirenge by'abavuye guhamba umugabo wawe, ndiko ndavyumva biriko biraza. Gira icyuheba ku bwami bw'Imana. Meni majambo hinduka bataraguhindukiza, ihane bataraguhana. Gira ibyo uheba batarabikwambura, gira ibyo utanga batarabikwiba. Yesu nashime cyane. Ndakwibira ibanga, burya ibyo ufise muhira si iby'iwawe, ibyo ufise nibyo watanze. Ibintu wabyumvise. Yesu yaravuze ngo nimubitse ubutunzi bwanyu mu ijuru, natanze inge. Niwagera mu kibazo ntuzofashwa n'ibyo ufise, uzofashwa n'ibyo watanze. Hari umudamu bita Doruka, Tabita muri Bibiliya, yarazi gushona, aca heba gushona amafaranga, asigara ashonera umuntu, ashonera imfubyi n'abapfakazi. Umunsi yapfuye, vya bindi yahereye byamuzuye. Wahebye iki kwa bw'Imana? Uyu mukozi w'Imana wipfuza amavuta, umaze guheba iki? Mu marigara ni ushusha marigara, ni wewe wa mbere. Alo? Wahebye iki? Abantu bose bakomeye hari ibyo bahebye. Hari abahebye itiro shaba takijyama. Bibiliya avuga ngo Eliya ngo yari umuntu ameze nkatwe, ariko hano ku mavi hari hameze nk'ibisinsiri by'impene kubera gufukama. Yesu nashime cyane. Haleluya. Hari umuntu umwe ndamuvuga izina musanga mumuzi kandi turamubaha cyane. Yere kumbira ati basi iyi mubona nageze ko nibyo abana banje bageze ko, nukubera amavi. Acaranye ikifoto hano, yari yuzuye ibikomere. Ndazi umukozi w'Imana aramuzi. Yuzuye iki? Ibikomere. Haleluya. Yuzuye iki?
ibikomere kubera gufukama. Wofukama kangahe? Nutafukamira Imana uzofukamira umugabo akubita ingumi. Fukamira Imana hebitiro n'ubuntu uzoryama ibihe byose namukiri muzima hebitiro ngo muzombona ngo nimwandondetse umutima wanyu wose. N'ubu hari abantu hano bariko bakumbura ibisombe byaraye ati barangiza ryari ngo nigire. Abandi bafise amarandevu ya saa 9 ya saa 10. Yesu nashime cyane. Nagiye ahantu kwa kanu heze njya muri umutipa ngiye kuraba avundurutse ahantu bacuza rugombo avuye kujya Kabenzi. Kati hora n'isoni kwe. Alo. Oya none we. Muri rugombo kweli urinjiraho neza ngene ukagwebera nyine. Oya. Oya wahebyiki. Alo, wahebyiki. Wahebyiki kuba atimana, wahebyiki kuba migima. Yesu nashime cyane. Bwana sifiwe. Tuje gusenga twati Imana imaguheba ikintu runaka. Kubera iki ukuye guheba? Ubundi kije ukunda ni wari ufugwawe. Haleluya. Hano tubona umukozi w'Imana bita Elisa yakurikiye Eliya. Ubundi Imana abantu bayikurikiye bose bari abantu bafise n'ibindi bakora. Mabibise ibintu bari abantu bafise n'ibindi bagira iki bakora. Mene majambo nta muntu umune bakurikira Imana. Uyu Elisa yari umuntu mugwiza tunga. Yari afise ngo inka zingahe 24 zirima. Alo? Namba afise 24 zirima. Myani majambo yari afise izindi zitarima nyinshi. Yari umugwiza tunga ibaza ahantu izo nka zarima ku ruhangana. Inka 24 vya bimodoka birima mwitere 28 hari ahantu hanini cyane. Yari umugwiza tunga cyane. Rero ngo ahura n'umunyamavuta bitande Eliya. Ngo afatwa umwitera amukubita yumva umuhamagara. Atafata bya bindi byose arabiheba akurikira amavuta. Nushobora kwakira ikintu cy'imbaraga udafise icyo wahebye cy'imbaraga. Icyo wahebye nicyo cyerekana icyo witeze. Haleluya. Kandi buryo umuntu afite icyo yahebye no kuva ku Mana n'ibyoroha. Yesu nashime cyane. Gira icyo uheba. Barasifiwe. Haleluya. Hariyo imico y'uno mukozi w'Imana bita Elisa. Icyambere Elisa yari umuntu adi gufata ingingo. Barasifiwe. Kurabizi ko Elisa bano abahanuzi biga guhanura baramubujije. Ntukurikire ujya mugabo agiye kugenda. No musa bakizwa benshi bariko bakangwa n'abantu. Ugacobana hano ufashe ingingo kwasengera iminsi 2 ngo bahakubujije. Fata ingingo. Umuntu uzi gufata ingingo namukeneye kubaka. Fata ingingo. Fata iki? Fata decision. Namukeneye kumuririmbyi fata ingingo. Imana ikorana n'ingingo. Fata ingingo. Alo? Fata ingingo yo gukizwa. Icya kabiri Elisa yarashoboye yarazi kurinda ingingo yafashe. Kugira ingabire ni kimwe no kurinda ingabire ni kindi. Kugira urugo ni kimwe no kurinda ni kindi. Yemwe kwabyumva. Kuba mwiza ni kimwe no kurinda ubwiza bwawe ni iki? Ni kindi. Kugira amavuta ni kimwe no kuyarinda ni kindi. Na Bibiri banga
ikintu cica amavuta ni ikintu gito. Mari muzi ko n'amarigara yica amavuta, kuko umuvuga ibitakuraba kwita amadosha atakuraba kwita amavuta. Rinda amavuta, rinda upapa bwawe. Namukeneye kumugabo urabigwanira, urabigwanira, urabirinda. Bwana si suruwande, Bwana ni umugabo, si pantaro. Umugabo ni iki? Ni jambo. Akari mwari mukaze. Yesu nashime cha. Haleluya. Ikindi Elisa yirinze gusamara. Uribuka igihe Eliya yake kuduzwa mu ijuru, yaramubwiye ngo ni wa resista, sibyo? Nkaduga mu ijuru uri kurambona. Haleluya. Ngo unsabye ibintu bigoye, kubera Elisa yasabye Eliya dabo, yamusabye imigabane ibiringa bire yiwe. Urazi ko Eliya yapfuye ko ibitangaza bingahe? Ibitangaza 7. Aramubwira ati we rero ndakerenzo umugabane wawe kungabire ufise. Avuga ati ibyo usabye birakomeye, ngo ariko ni wihangana nkaduga mu ijuru uri kurambona, ibyo usabye urabihabwa. Bakozi b'Imana, abaririmbi, abadiakona na protokole, mwirinde gusamara. Haleluya. Mwirinde kugira iki? Gusamara. Mufata amavuta. Haleluya. Amavuta arakoregwa. Nakwibira ibanga, ntushobora kuba umukozi w'Imana utabaye umukozi w'umuntu. Haleluya. Ari umukozi w'Imana yarongoye porogaramu asinzwe yagiye, yavuze karti sinzi ikintu ko ravuga ngo Yesu nashime cyane. Ntushobora kuba umukozi w'Imana utabaye umukozi w'umuntu. Haleluya. Mwabyumvise? Imana iraguhamagara, ariko si gutoranya, utoranywa n'abantu. No munsi abantu benshi bifuza ko abakozi b'Imana badafise ibirenge bigiye ko nibibaho, ko Imana ntihamagara abantu, ihamagara umuntu. Hano mu ishengero Imana yahamagaye umukozi w'Imana Olivier. Siko bimeze? Abavyemera ni bande? Niyo mpamvu mu ishengero intama nizumva amajwi y'abungere, intama zumva ijwi. Hamwe nyumvise? Intama nizumva amajwi y'iki? Y'abungere. Intama zumva ijwi ry'umungere. Ko abungere ni baba babiri, umungere n'umwe, abandi bose bafasha ine umungere. Kandi kireza cya kabiri, Imana ntihamagara abantu bashoboye, Imana ihamagara abashobotse. Abanyengabire mwabyumvise? Mwabise abanyengabire? Imana ntihamagara abantu bashoboye, Imana ihamagara abantu bagize iki? Bashobotse, kugira ngo Imana ibashoboze. Haleluya. Imana ibikeneye abantu ishoboza. Haleluya. Ishoboza kuririmba, ishoboza guhanura, ariko umaze kumenya ko bishoboye nubukenewe. Alo? Reko ndigisha ingo n'imijyango ndababwira ngo nta abagabo benshi ni bake barongoye abagore bashaka. Alo? Ni impamvu burya umugabo yarakurongoye ntiyaragushaka, nuko wari ukenewe muri we, uramushobokeye. Birumvikana? Kubera umwana w'umuntu avuka yipfuza, avukarira, akabaho yipfuza agafatanyuzwe. Nukuvuga iki? Wewe uwo umugabo wawe yipfuza burya nubarahari. Nashindwa na marisi nawe. Ndimo murayizi. Yari umuntu yebwa
nabuze amafaranga ariko nari kurongora marayika abuze uburyo yari kurongora. Niyo mpamvu ikibanza urimo gifate neza, nutagifata neza ibyo uwo yifuza biriko biraza. Haleluya. Jewe ndibuka nyiresha hari mukobwa nakunda mugu yangu, ndakubwiye aze saa 4 aze saa 5 sibyo muko muravyumva. Ndamubwiye ngo aze ngo akeneye tagisi umwe tujyana ahantu ngo akubita inkoko yose by'ihumbi cyane abati karabaye kandi alo nta bintu by'imikino kubera umuntu aza gukunda arakurira cyane, umuntu aza gukunda arakumomora. Ariko tubana ubu ndamubwiye aze saa 5 aze saa 4 namba yazana gisivero nabaza namaguje ntabyonzi nabona yanshikiriye ari ukundi nabaza kurungika kuri dimikasha ati chukua tagisi. Kurabyumva cyane kurabyumva. Alo akaza utumbura yatwitekereye ariko yundi yabaza kumbaza yuko inkoko iri muri furu ko ikiratogota muri furu. Noye muri abo babiri wokunda nde? Alo alo haleluya. Generongoye ubunshobokeye. Niyo mpamvu Imana niguha ibyo ushaka iguha ibyo ukeneye. Ko twabaye mu buzima Olivier hamwe tutekesha amatete n'ibihunda ibiharage by'ibihitira bigasha n'ibimira hano byamanutse, ariko wa wundisha yari kundira aho yari kunjya akanaya tiwe. Niyo mpamvu usenga Imana iraba muri future, irabejo hawe Imana irabejo. Ikindi usenga Imana niguha ibintu byuzuye. Oya Imana ikeneye ko mukorana. Naba yifuza umugore avyibushe Imana iguha uwonze banza umugaburire. Imbwe ntibibaraba mwebwe ibintu bintu. Imana ibikeneye ko mukorana. Yesu nashime cyane. Hano hari umuntu numwe yavye umwana kuze atamuneyeko. Hari numwe hano. Imana iguha umwana mukorane. Imana mufatanye kurema muremane mukorane. Ariko musa abantu benshi bakeneye ibintu byuzuye ibintu batatanguye. Muri kwa kurema ni uheba, uraheba uburenganzira bwawe. Ukeneye uwize uramigishije wewe, uramigishije ukeneye umugabo atunze gute wewe abo uri umusuba ugiye kwiba. Alo haleluya. Nushaka kugira mu destiny yawe mu ndoto yawe udafise ibyo wahevye uraheba uburenganzira bwawe ukemera ugaca bugufi ukemera ukunama. Yesu nashime cyane. Ibyo ukeneye ubu biheba ubibona ukabiheba unabiheba urabiheba ubibona kugira ngo Imana iri gushumbusha. Amahoro Imana bane namwe dusenge tuvuye hasi tubanze twihane bwa Imana imaguheba cyakindi cyo dusengera bino bikoresho. Yesu nashime cyane. Haleluya. Yesu nashime cyane. Yangu sabe uve hasi mu izina rya Yesu bwa Imana imaguheba cyakindi. Haleluya. Urabona ikintu cyatumye utegera hahandi gosanga icyatumye utagera ari ukunda kujya cyane. Hari abantu bakunda kujya abibonye n'urumenyetso ari kubitamaze gutamira gaza usinasenze nabyibagiye. Haleluya. Mu bintu mukwiye kwitoza nk'abakristo uko mnavyumva kurinda inzara. Umukizwa ashobora kwanga kujya kandi ashonje akabireka. Abavuze ndapfunze kandi utapfunze. Uko mnavyumva. Haleluya. Abantu
bose bakomeye ku isi, abo bose muri ko murabona batsinze ibintu bitatu ngiye kubabwira. Nibabwire ibyo batsinze. Nibabwire icya mbere, batsinze inda. Inda yatumye Esawu agurisha umugisha. Inda yatumye Baramu ahanura ibitari byo. Imana imuhuma amaso, yugura amaso indogobo. Imana ibarinde babahanuzi bavuga ati ngo ngira ngo mpanure ngo banze uguri nkuko yikirundi. Imana ibarinde mu izina ry'Yesu. Ngo bahanura bahazi niko bababwiye. Ko ibyo hora yipfunga indwi yose ko bahanurira. Izo ni imana ziki zinda. Haleluya. Irinde kujya abakobwa banje, mwirinde. Hano hari abantu bataye ubusugi kubera ibyapati, kubera brochette, visi kagenda. Ndazi umuntu indege yamusize kubera isombe z'ibinono, ngo sigera ko ntariye amaze siza ari hano mu Burundi, indege yaramusize visi rafa. Kubera iki? Kubera inda nini. Icya kabiri gikomeye cyane cyatumye abantu badakomera, itiro. Kugira iki? Gusinzira, gutsinda itiro. Abantu bose bakomeye baryama gake. Nk'abashinwa uno munsi, umushinwa wa nyuma ajyamo amasaha menshi ku munsi, ajyamo amasaha 4. Ariko utajyamo amasaha 8 kumwere wigorora ibikunda n'byuko. Ikindi Imana izogufashe, uri umugabo Imana ikurinda ijipo, uri umugore Imana ikurinda ipantaro. Abantu bose bakomeye ku isi, Samusoni cyamugwishije zikindi ni ijipo. Narivise umugenzi yakunda ijipo, abonye ahantu hari ijipo yagutse nini banikiye cyaguma ko yakunda abagore bani banini. Abonye ahantu handitse ijipo nini niyahava, bati nafashe niyahava, yari yahabu. Yesu nashime cyane. Haleluya. Yesu nashime cyane. Gira ikintu heba mu izina rya Yesu. Fata ingingo ati Imana ndahebye, nambara inzoga yihebe, nambara marigara yahebe. Uwo barabazaniye umuruturutu ho ni hatari. Vayo mu izina rya Yesu. Ashobora imizozo muri fangazi we, shora wewe bazo gukubita we, nakwinkoni we. Biramaze abantu beko bavyimba amaguru, bari kubagwara indwara batazi impamvu. Imana muhebe mu izina rya Yesu. Vuga ati Mwami Yesu. Vuga ati Mwami Yesu, ndi imbere yawe. Iri ryari ijambo ryanje wandungikiye. Ndafashe ingingo, ndahevye vya bindi vyanyizingiriyeko, cyo mwibanga ndagihevye, ndihanye imbere yawe. Ndafashe ingingo, ndahindutse kandi ndahindukiye, ndiyambuye ibinyosha byose vyatumye nagukurikira ibyansamaza by'uburyo bwose. ndabihevye. Reka ugire icyo bw'Imana mu ibanga, uvuge bukebuke nta kibazo. Cakindura kizi niko no imbaraga z'Imana muri kino kibanza. Kandi namba Imana ije kugutuma uheba, hariho umugisha Imana ije kuguha. Ushaka kuba ufise umugabo wo mwibanga, ega muhebe. Umugore wo mwibanga muhebe. Hari ibyo ukora mwibanga nawe urabizi. Hari amafilime uraba mwibanga nawe urabizi. Erega hari ibintu uzi bikura amavuta, hari ibintu bigusamaza, hari abagenzi biravuga ngo wahiriwe, ngo uticara n'abacokoranye, uraza amarigara, uraza amakomanteri uhora ukomanta. Bwira Imana. Thank you, Holy Spirit.
reka amaraso yawe aganze Jehova. Waravuze ngo uwo nzoshira ku ibiganza yakoze ibyo aho uzomugirira imbabazi Jehova. Bano bana bafashe ingingo, uno mukobwa yibutse icyatumye mariage yiwe ipfa, ugume kubwiheba Jehova. Uno mumama hari ikintu yibutse cyatumye urugo rwe rusambuka, umugabo akaba adahuza, aremeye kuciyambura. Uno musore hari ikintu yibutse yakoze cyatumye ava mu kazi, araciyambuye. Hari icyo wakora. Uno mugabo yibutse icyatumye bamwirukana mu kazi, hari ibyo yibutse, arafashe ingingo, arakeneye guhinduka. Umugirire imbabazi Jehova. Thank you Holy Spirit. Rekugire neza Jehova. Amaso gicira mubeho mwa, umuhitangura rishasha mwa, uno mwaka bahebe. Amina. Amori mana bane namwe. Haye sunashime cyane. Yesu nashime cyane. Tujye gucye dusaba umukozi w'Imana asengere ano madosiye. Yesu nashime cyane. Bwana sifiwe. Haleluya. Hari undi muntu afise urugendo ruri imbere yiwe. Yesu nashime cyane. Hari abafisi zo mu ibanga n'izigaragara. Bwana sifiwe. Tugiye gusenga mu izina rya Yesu. Kandi bigiye kuba giturumbuka mu izina ryande rya Yesu Kristo. Duze ikiganza aho uri. Bigiye kuba giturumbuka. Birabaye giturumbuka mu izina rya Yesu. Birabaye giturumbuka mu izina ryande. Birabaye giturumbuka mu izina Mana uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. Iyo uvuze urashitsa Mana cinzira mu izina rya Yesu. Inzira zari zarugawe, izo zirugurutse. Amadosiye yari yaragiye hasi, agiye hejuru. Ibyo abadayimoni bicayeko, rarababababa, turabizuye. Ya masinyatire yarakenewe, turayashizeko. Isa n'uwo mwanya. Mana ibikore Jehova, ubikore. Iyubahishe mwa, iyubahishe Kristo, iyubahishe mwa. Uno musore umutabare, utabara abana buno mu mama, utabara uno mu papa, utabara uno mugore. Hari icyo wavuganye nawe, waravuze ngo barabyumvise, none bagiye kubibona mu izina rya Yesu. Babibonesheje amaso. Ibyo basenze mu ibanga, reka babibone ku mugaragaro mu izina rya Yesu Kristo umwami yabambwe. Thank you because you make our way, God. Mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amina. Yesu nashime cyane. Hari umuntu yizeye ko ibyo asengeye bibaye? Hari umuntu abyizeye? Yesu nashime cyane. Hari umuntu abyizeye? Komera Imana amashi. Nambu byizeye mu izina rya Yesu. Birabaye mu izina rya Yesu. Haleluya. Ayasayi wawe Imana igumuhisha.